Tapada rong along donni ahem puthot chomang atum me nangkekaithu. Nijang Karbi Anglong Amreng constituency keparlo Meghalaya chomang atum pen puthot patumi Paipai niphai 24 arni Tapada rong donni ahem me nangkekaithu. Assam lapen Meghalaya sorkar atum pen aphong aphong chingvaidet aphi sitame hadak kedo arat atum nonpu-an ta ingsamjin pen dothak long vangvelang. Ingsamjin pen kedo kethak longji kalisi jo arni kekatnang ahem arit jo arni me kekai akephalangno lapuson loksi hadak kedo arat atum chechak nangbomlang. Lason pulote aphong aphong kachingvai rat aphan kapangrum ke kopi alelo, mate hadak kedo arat atum aphan aning pathechot poma, mate give and take policy along Karbi Anglong KAAC kachari atum kachekroidun pameloma. Non lapuson ahut alanglitum pen kopisi jongdun haipo.